Nali bini lap nang tung lapuan dai thorarat lakato we nang jesi penceng lok kapek penceng lok nang tung lapu anak kimang nang tung kupilok kenang so nang tung kimang laso pacu nang ipop kimang ken apra si nilitum kachisong along klam along nalitum pherang ke bitung tum ane pale port nilitum kachisong bitung hin penatum phan kachisong kardom na phajir lo kardom asi nilitum ahin pen ki pudunya lam the thangna ta velo aprang si nilimen je thanai lang nilimen thari amaron terang nili duar bagri kan siang kang dai thorang kang along rat asai klemang phu aben pu nili ri bangke alang li sarkuru terang karbisen union along duar bagri advance along mai phu lapen pu alang li bangke ke hai province on terang dai thorang kang pi along rat asai klembang phu la sinili tu makemang la hello ke dantang kretroksi arkoya chiklo RNSS song atum India president manpeng the parpik Draupadi Murmu ake hai pi aphan alang litum memorandum pi pajir damlo aladak memorandum pi pajir along nilitum theglong number 4 along litum theglong lo karbenglong angkang pi west karbenglong along PGR apen VGR along li along kido non tribal akhaya tumaphan long le patta nang pinang ji palam the alang litum hadak RNS songja tum hadak memorandum pidam lo laso memorandum ki pidam puthak ke damtang tarik re phorni thang tarik re phorni Jameson Timung lapen KNC hai song atum laso RNSS atum haladak memorandum ki pajir dam PGR VGR along le along karbiang long arlo ke do PGR VGR along le along non tribal akhaya tum phan long le land permanent settlement pinei puge nitum kroi ni pula so ka che song pen nanga chirui ka che wanga hut ka tengkheng aputhak nitum ningduk che paklang lo duar baguri angkang pi anparta de thor angkang pi arar hen pen ningduk che paklang lo lasi laso aputhak alam the nitum pini ka che song amete along klam along pen Karbiang Long Autonomous Council Team Karbiang Long Authority at Tomaphan nitum lamthe ke paklang je lamthe lapeng ka chuni dia lamthe lai khelo nali tum khaya kisung apor radaphan karbia khaya phan matha pen la PGR mate VGR along ling thani pu rat alam the kaddo go to kanno karbiang long the bilong stame che paklang lo la sila so alam the bangke nali tum hok pet deng vek ni busili tum hen pen paklang pon lo la pen am persame council of voter list along non tribal tumaphan amening than veksi akimi voter list selam ni la pen number thoma bangke ke damtang kripho thang arni la karbi student association mate hamphang asong anok be tum phan biharia khai tum areng paso abang phu phia tum areng paso abang phu phia culprit tum han bang neping nang si alang ni tuma inuri nut pen ahem athik ku balong stame ajoblo stame dam toy pen neping nang dam si alang ni tum phan phatek stame beng ni la pen alang ni tum phan hok pe kang sai pine bisini tum hen pen pasini polo la pen apar stame pini crescer cap thang ani ke cheng si alang ni tum la SSC youth front asong lapen KNC hai hui tum pen ka chingwai pha pon do la si ladak stame ladak thangnat alam ki patu lapen lambai lamsam chipa we pen karbia khai akari la PGR VGR along le ala aputhak ahok pet alang litum tharlei pon po alam thesi ladak pen rat thengno wani bisini tum hin me chunuri pen councilor sor phan pachini pon lo la pen pena performance stame alang litum kaddo kawe abare ma minister abare MP abare MLA abare MIM abare MSC la pen ratacharia song la student association asong do anman same ke pha pondo ala dak sitame ni tuma hin ben dor bagri ang kang pi de thorang kang rat hin ben baklang ni lam the la hello la dak hak thang not ke patu ke plak alam ave pin pen la son thom mate son thom pri litum rat ke mang alam si alang litum claim pon pen baklang bon bo siniling thelo la pen ning thelo non la council ke chari tum ame thang 6 sidula ja kong hichini pen la non PGR VGR along le along non tribal tum ke do atuma phan prabdin ben eviction po busi ning thelo la pen isi bang la hello josi pini pena bang bong la council tum ke chingwai along mesen alam the ave det lipung ten litum rat tum ke kache song ma sing ton te la pen mo aphi me akhri do et jo ang deng nang le rok lipte la ke council authority tum si adai che nei busili tum pini da kache song along klam along pen nang tum pherang ke theng no so lang do karbia rat wan tame lam theng paklang lo kardom ni pachining tung la si non along bang ke hok pet bang ke education is the main weapon of our society la ke tum khangone Education Institute do an ke litum khang khela pen exam tum hanali tum thang nat ke pasik sagi aphani tum lamthe dak jong pon pe la pen first time la medical la pen emergency cases an bang litum hen benta input dang si alang tum phan to wat thola bon sitame litum la bang so ki sung ke la dak ke kumane a Christian community akarbi la pen kumane
ladak political ladak komane BJP tho komane Congress lapu alam asia mangai lagai khai karbia khai kisung pot si nil tum istame ladak pen induk cepaklang pon kangkira longke nitum la commercial la pen hithi daro la pen kaprek la education institute pen kaprek ala bang nitum inkir pon lo pini tada provide truck pini tada provide truck pen penak provide truck ala bang nitum remainly close la pen ladak wedding no longer ning kreng ning thi munir tum komen tu pen lone sika jise ka cedang dota adamasar ang deng abang ke litum ala duman kham ke inkir ke ala tum adamasar yang hidup kalau deh kebang agari lo sampai wedding karena kita cita tarben kebang macam itu main mencuri dan pacini polo lapen karbia kaya kacesong litum kita amtan sampai deglong lo alam so cana mampo alam so pijit kok titi lasi nona poi ke litum menaron ya kong cini lo posi lah kacesong malam so kacesong kali daerah litum kibang na poran la jun jeti ka litum ington der ni busi pini litum dua bor kan siang kang dai tharang kang pia long chingrum pet asong la pen party cipupe pin kacesong long pen stame selang do karbia rat phan than bachini ponek lo kardom